Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн биһиэхэ онлайн площадкабытыгар ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор билиһиннэрэбит Далбар Хотуттар, автор, мелодист Татьяна Петровна Кириллина уонна кини кыргыттара Күбэйэ вокальный ансамбль кыргыттара. Үтүө күнүнэн. Чэрэ кыргыттар, биһиги бу бүгүҥҥү истиҥ кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ бу бэйэбит биир бүгүҥҥү сүрүн геройбут Татьяна Петровна бу кини ырыатын истиэхэйин эн ырыаҕынан саҕалыахха. Наталья Ушницкая Дайыына тылларыгар, Татьяна Кириллина матыыбыгар, автор толоруутугар Күһүҥҥү айылҕа диэн ырыатын көрүөххэйин. Сөп олус үчүгэй. Татьяна Петровна, дьэ бу бэйэҕин бастаан билиһиннэрэр кылгастык. Эн бу ырыаны араата оҕо таккыттан бэйэҕин кытта илдьэ сырыттаҕын булуо. Онтон оннук буоллаҕа дии. Оҕо эрдэхтэн оскуола үөрэниэхтэн, оскуоланы бүтэриэхпэр дылы ыллаан үҥкүүлээн кэллэхпит дии. Онтон дьиҥнээх бу ырыанан дьарыктаныы миэнэ хааламмыта 1980 сыллаахха. Ырыа эмискэ киһиэхэ киирбэтэ. Ону бу маннык ырыанан дьарыктаныы иэйии хайдах киирэн хаалбытай? Миэхэ маннык матыыптар киирэллэр өйбөр. Оччолорго маннык магнитофон игин диэн суох устубаппын барыта өйбөр сылдьар. Ол иһин баллаҕына хоһооннор көрдүөр этим. Библиотекаттан даҕаны уонна оччолорго Ленин суола хаһыат, онно хоһооннор таһыртыллар этилэр. Рубрика баар этэ хоһоон киэнэ. Онтон булан ыламмын син ол хоһоону аахтахпына матыып бэйэтэ киирэр этэ. Ол аата эн хоһоону олох иэйиилээхтик ис туруккар киирэн тураҥҥын ааҕар буоллаҕыҥ дии. Оннук курдук ааһа барытын ылынан, дууһабар ылынан уонна маннык. Хоһооммун ааҕабын, ааҕабын, онтон ол бириэмэҕэ хайда эрэ бэйэтэ матыып киирэр, ону хороҕор бэйэм да соһуйан хаалааччыбын. Оннук ырыа бэйэтэ киирэн хаалбыт буолааччы. Онно бастакы ырыабынан миэнэ буолбута Лариса Постникова икки хоһоонугар «Эн миигин таптыыбын» диэбиккэр диэн этэ уонна буоллаҕына биирим «Саһарҕа тыллара тыллара» диэн ырыа киирбитэ. Онно оҥортообутум. Только хомойуох иһин онтуктарбын фонограмма оҥотторо иликпин билигин даҕаны. Ол бастакы ырыаларым этэ. Онтон конкурстар иһин саҕаламмыттара. 1998 сыллаахха таллан бөрө хоһоонноругар туох ыыппыттара хоһоонноругар ырыа конкурса ыыппыттарыгар мин онно Манчаары үрүөтэ диэн хоһоонун ыламмын матыыптаабытым. Син табыллыбыта үчүгэй этэ. Сөп ырыаларын үксүлэрэ баянынан дуу эбэтэр музыка киэргэтиинэн дуу? Оччолорго баян этэ. Оччолорго ким баар этэ? Иннокентий Дураев. Бары билэрбит буолуо дии. Профессиональный баянист, музыкант хөп. Кини миэхэ дьаха улахан оруоллаах. Потому что бу кэнки биһи кулупутар кэнэн директордии сылдьыбыта. Онно мин балаҕана кимниин Христина Макаровалыын ырыа айар этибит. Кристина эмиэ айар буоллаҕа дьэ. Ону бирдэ киниэхэ дьиэтигэр тиийдибит. Уонна биһи маннык ырыа матыыптаатыбыт, ону эн бэйэҕэ көмөлөһүөн дуо нотатыгар түһэрэн иҥнээн диэбитэ. Ону ырыабытын истэн баран кини наһаа сөбүлээбитэ уонна кыргыттар мантыкытын олох тохтоппоккоҕут дальше баран иһин диэбитэ. Онтон туран туохтаабыт Туллук хаары мелодист түмсүүтүгэр кини миигин илдьэ барбыта. Сөп. Уонна буолла илдьэн билиһиннэрбитэ уонна бараммын биир ырыаны онно мелодистар бээ олордохторо дии. Онно тиийбиппэр кини ыллаппыта иҥин сөп. Оннотон биһирээбиттэрэ. Оччолорго Афанасий Бубякин салайааччынан олорор этэ. Вот. Онно ол курдук коллективка киирэн хаалбытым. Итигирдик. Бу ырыаларгар үксүн айылҕа туһунан дуу, таптал туһунан дуу эбэтэр барыта баар дуу? Итини мин талбаппын. Миэхэ хайдах да хоһоон буоллун, только миэхэ дууһабар киирэр буоллаҕына, ону барытыгар чөбөтү бэйэтэ киирэр. Мин анаан-минээн хаһан даҕаны бу хоһоон хайаан да маннык ырыа буолуохтаах диэбэппин. Бэйэтэ киирдэ киирэр, киирбэтэ киирбэт. Уонна өссө анаан сорох бэйиэттэр ырыаларын, хоһооннорун бэйэлэрэ эйиэхэ бу эйиэхэ сөптөөх хоһоон маны эн матыып айаҥҥын сыанаҕа бар дьоҥҥо иһитиннэр таһаар диэн оннук этиилэр баар буолуохтаахтар. Оннук буоллаҕына миэхэ дьиннээх поэттар буолбакка хоһоонньуттар. Хоһоонньуттар биэрэллэр. Холобура бу көмүс Күһүн диэн хоһоону миэхэ ким Ушницкая Наталья Дайыына манна матыып тахсыа дуо диэн биэрбитин таһаарбытым. Ону кини наһаа үөрбүтэ уонна болор ону оттон фонограмма оҥотторбуппут. Ону фонограмма оҥотторон билин бу дискабар киллэрбитим. Сөп, ону таһынан бу эн ырыаларын биһиэхэ радиобытыгар бааллар. Татьяналар, Татыйаастар диэн ырыаны. Бу баллаҕына Биир дойдулааҕым Мария Николаевна Маркова миэхэ хоһоон ыыппыта. Бу дьэ Таняларга аналлаах хоһоон суруйдум, эн ону маны көрөөрү диэбитэ. Ону көрөммүн аахпытым уонна туран ээ үчүгэй баҕайы ис хоһоонноох эбит маны хайда эрэ этэ чэпчэки оһоҕостук ылланар гына оҥоруохха баар эбит диэн. Вот уонна ол туохха оҥороммун өр гымматаҕым мин ону. Нэдиэлэ иһинэн уже матыыптанан киирэн бу курдук ырыа буолан таххыбыта. Ити билин Мария Николаевнаны кытта мин олох билигин даҕаны үлэлэһэбин. Онно кини буоллаҕына туохтаабыта били аппааныҥа хаҥа чороон кулуппут аһылынна диэбит да. Онно буола кини миэхэ биир сарсыарда хоһоон ытта. Тоҕуоруһу тоҕуоруһум устуоҕун диэн. Ону туран бу кулуппут аһыллара бу төрдүс дьыл аһыллар. Ханнык ыйга аһылынна от атырдьах ыйа дуу. Ол онно аһыллыбытыгар кини миэхэ третьего биэрбитэ. Ол хоһоонун биир сарсыарда Уонна хайаан бараммын, бээ мин эмиэ аппааны этим ээ диэн бараммын, ааҕан бараммын уол онно эмиэ түргэн баайдык бэйэтэ матык киирэн кэлбитэ. Онтукпун эмиэ оҥотторбутум, ону Мариям наһаа сөбүлээбитэ. Ол кэнниттэн аны Мариям аҕыйах хонон баран аны Карл Маркс кыргыттара диэн хоһоону биэрбитэ. Ону ханыыбын эмиэ быйыл олох хаҥардыы буоллаа дии. Онно мин ханаатым, бээ мин эмиэ аппааны этим ээ диэтим. Уонна туран эмиэ аахтым, эмиэ үчүгэй баар хоһоон. Ону ыламмын эмиэ матыптан кэспитим. Матып бэйэтэ киирбитэ. Вот. Ырыа буолан тахсыбыта. Ырыаҕа матып. Матыыптаргын ити музыкатын киэргэтиитин ким оҥорор? Урут акамбетакка оҥотторор этим. Онтон кэнники миэхэҕэ ким Надежда Семеновна Макарова Сунтаар оҕотун уолун тиксэһиннэрбитэ. Ол уолга ыытаммын оҥотторобун. Родион Амонов диэн. Чөйбөтөк оҥорор уол. Үксэ барыта кини оҥорбут ырыалара бу манна киирдилэр дискабар. Сөп бу Уонна бу барыта олох кэнники суруллубут ырыалар. Икки тыһыынча сүрбэ, сүрбэ биир, сүрбэ икки сыллардаах ырыалар киирдилэр. Но инники инникилэртэн эмиэ дискаҕа киирбитэхтэртэн эмиэ киллэрэн биэрбитим. Уопсайа барыта бу дискабар сүрбэҕэ сыра киирдэ. Бу бастакы дискан туох? Миэнэ бу иккис дискам. Бастакы дискам 1998 сыллаахха Мин дууһам иэйиитэ диэн авторскай биэчэр ыыппытым. Онно миэхэ көмө буолбута бэйэбит кулууппут үлэһитэ Руслана Владимировна Дмитриева. Кини көҕүлээн, кини ыйан кэрдэн, оннук гынаары гынабыт, ону давай эн ырыаларгын таһаарыахха диэн кини үтэн анньан оннук вечер оҥорбуппут. Онно эмиэ үчүгэй баҕайытык барбыта, кулууп иһэ тобус толору киһи этэ, бэккэ барбыта. Сөп, ол кэнниттэн бу хас сыл буолан бараҥҥын иккис дискаҕын таһаартын? Бириэмэ балай да барбыт. Аа, бардаҕа дьи. Оттон билин аҕам фоттан көрө хүрбэттэн тахаһы буола быһалахар. Сүрбэ Сөп. Иккис дискам таҕыстаҕа дии. Аны иккис дискабын бу Көтүҥ дайын кубалар диэн ааттаабытым. Тоҕо бу инни диэн ааттаатын? Бу буоллаҕына мин тугунан учуталлаахпын Винокурова Прасковья Ивановна диэн кини миэхэ хоһоон биэрбитэ урут 2005 сыллаахха үҥкүүһүт кубалар диэн. Хэп, наһаа сөбүлээбитим эмиэ. Хэп, уонна ити ырыанан сирдэтэммин ырааһа көтүҥ дайын кубалар дииһикпин диэмин. Таһатарара бастан токуй баа түстүм эким диэн ааттыырым эбитим буоллар диэмин. Оттон эмискэ баҕайы ити тыл киирэн кэлбитэ. Көтүҥ дайын кубалар диэн. Вот. Сөп олус үчүгэй. Аха. Дьэ онтон бу маннык бэйэн соҕотоҕун сылдьан эрэҥҥин биир бэйэн уон буолан хааллын. Сөп. Бу кыргыттаргын кытта хайдах билистигит, ханна көрсөҥҥүт бу ансамблы эһиги тэрийдигит уонна тоҕо күбэйэ диэн ааттаатыгыт? Биһи бастакы ааппыт Кыс Хотун диэн этэ. Оччолорго эдэр да буоллахпыт дии. Кыс Хотун буола сылдьыбыппыт. Онтон кэлин сааһыран эбээ иҥин буолан бараммыт Кыс Хотунтан Күбэйэ диэҥҥэ көһүөхэйин диэн буолла. Онтукпут хас сыллаахха гыммыппын билбэппин уонча сыл анараа өттүгэр быһыылаах этэ. Оннук диэн аттаабыппыт. Онтон саастаах өттүлэрбит таххан барбыттара, онтон бу эдэр кыргыттар киирэн биэрбиттэрэ. Кыргыттарым хас сыл буола киирбиккит? Араһата уонтан тахса сыл буолла быһыылаах мин. Мин аҕыс иин сыл буолла. Сөбүн олох эрдэттэн сыанаҕа ыллыы сылдьыбыт кыргыттар дуу, ол эбэтэр олох хаһан да ыллаабатах кыргыттары эн ыллыыр сыһыаннаах дьоҕурдаах эбиттэр диэҥҥин Уох мин кинилэри талан ылбаппыт. Ансамблбытыгар талан ылбаппыт. Баҕалаах кыргыттар бэйэлэрэ киирэллэр. Куоласка араарааһынын, киирэри-тахсары ырыаҕа инник быраабылалардаах дьэ. Ону хайаҕа түөртэр эбэтэр эн бэйэн салайаҕын дуу? Ох, мен халайбаппын. Биһигини халайар билигин Макарова Валентина Дмитриевна. Кини элэхэ куоласка үчүгэй араарар. Вот биһи профессионалда буолбатахпыт, биһи бэйэбит ис сүрэхпититтэн баҕа санаабытынан ыллыыр дьоннорбут. Аналлаах харабыыкпыт игин диэн суох. Сөп. Сүрэх баҕатына. Туохутугар, альбомгутугар ырыаларгыт элбэх буоллахтара дии. Оны бэйэҕит сөбүлээбит ырыаларгытын ыллыыр буоллаххыт чэйгэ ансамблга. Аа, оттон сөбүлээбит ырыабытын уонна бу кыргыттартан мин ырыабын сөбүлээн ыллыыллар. Онон ол иһин кыргыттарбар наһаа махтанабын. Ол аты сирбэттэр, ол ата матыып иҥин барыта үчүгэй эбит, ис хоһооннор барыта үчүгэй эбит, ону сөбүлээн ылыналлар диэн мин үөрэбин. Оччоттон баччааҥҥа диэри дьэ онно-манна баран кэлэн кыттан араас конкурстарга сылдьаҥҥыт ситиһиилэрдээх буолуохтааххыт. Аха, конкурстарга кыттыбыппыт, ону билэн Алена Егоровна ырдатыы дии. Туох быйыл икки конкурска кытынныбыт. Мэҥэ Хаҥаласка онлайн уонна уонна Покровскайга буолбут. Уонна Покровскайга ыытыллыбыт конкурска кыттаммыт кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Онтон уоннаттан Намҥа игин бараммыт кытта сылдьыбыппыт. Итинник. Сөп таҥаскытын, сапкытын дьэ ким тигэн биэрэрий дуу, ол эбэтэр эһиги бэйэҕит кыаххытынан оҥостоҕут? Таҥаспытын саппытын биһиги холобура бэйэбит тиктэбит. Биһиэхэ саамай көҕүлээһиммит, көҕүлүүр киһибит диэн бу руководительбит Валентина Дмитриевна буолар. Кини маннык тигиэхэйин, маннык гыныахайын диэн, онтон ойуулуур, дьүһүннүүр өттүгэр Матрена Михайловна Осипова көмөлөһөр. Ону бука барыта сүбэлэһэммит, син элбэх таҥаһы тигиннибит. Бэт түөрт таҥас тигиннибит. Сөп. Эһиэхэ ханна бүтэ бараргытыгар, кэлэргитигэр бу конкурстарга кыттаргытыгар да буоллун, спонсор кимнээх көмө буолалларый? Биһи бэйбит бэйбит Бэйэҕит кыаххытынан. кыахпытынан сылдьабыт. Саамай ыраата бара сылдьыбыт улуускут сиргити ханна тиийэ сылдьыбыккытый? Суох ыраата барбатахпыт Намтан уонна атаак ити онлайн. Ону Первый Хомустаахха, Намҥа кыттыбыппыт аһа уонна онлайн ити кыттыбыппыт Мэҥэ Хаҥаласка Покровскайга уонна Дьокуускайга сылдьыбыппыт. Отон балай да барбыт кэлбит эбиккичи Саха сиригэр сылдьаҕыт. Онтон бу бэйэбит бу сахабыт дойдутуттан сүрэх тэбэр бу дойдубут сүрэҕин тэбэр сиригэр иһин баран кыттар санаалааххыт. Онтон барыахпытын сөп буоллаач. Туох да мэһэйдээбэтэҕинэ. Оннук. Ааха. Аха. Сөп. Эһиги бу ансамблгытыгар хаскыты? Билигин тоҕуспут. Тоҕуспут. Бары үлэлиигит, бары ыал эбээлэрэ буолаҕыт. Ону төһө даҕаны маннык репетиция буоллар, бэлэмнэнии буоллар, кэнсиэр да буоллун, син биир быыс арыт булаҥҥыт бэйэҕит сүрэххит баҕатынан баран кыттыыны ыла сылдьар буоллаххытчы. Оннук аһа, онтон хорохтор үлэлиибит, хорохтор пенсияҕа олороллор. Татьяна Петровна бу кыргыттарын эн курдук мелодия, матыып игин айар кыргыттар бааллара буолуо эбэтэр хоһоон дуу суруйар. Хуохтар быһылаах билигин. Сэмээр ыйтан көрбөккүн да. Сэмээр ыйтан да көрбөт эбиппин дии. Аха. Онтон бу эйин кытта кэлэн олор кыргыттартан ыйытыхайын эһиги искитигэр итинник холонон көрбүккүт да хоһоон суруйан дуу эбэтэр матыып киирэн дуу. Суох мин холобура бу Татьяна Петровна үҥкүүһүт кубалар ырыатын хоһоонун ийэм хоруйбута. Миэхэ оннук туох а так ол бэйэм үлэбинэн тэттик кыракый хоһоон сыстарын иин суруйуохпун сөп уонна суох. Үлэбинэн диэн ханы үлэлиин? Мин Бөтүҥнээҕи Сардаана оҕо саадыгар иитээччинэн өр сылга үлэлээбитим. Билигин старшай иитээччинэн үлэлиибин. Уонна ити Чуораанчык иин оҕо журналыгар игин таһаарыыларбын иин ыытааччыбын. Оччоҕуна хоһоон өттүнэн туора бар буоллаа дии. Суох, улахан суох. Бэйэм ол сүрэх баҕатынан диэбит кыратык олох кыракый тэттик эрэ. Оҕолорго сөптөөҕө. Сөп, сөп. Аха. Чэрэ бу дискабыты киириэххэйин бу манна бу көтүҥ дайын кубалар диэн бу Татьяна Петровна манна эн ырыан уонна ансамблын ырыалара эмиэ бааллар буоллахтара дии. Дьэ бу туһунан дьэ биһиэхэ кылгастык сырдат эрэ. Бу дискаҕын кимиэхэ оҥотторбуккунуй, ойуутун, суругун, бичигин, бу хаартыскалары, нэгин барытын наардаан дьэ бу хайдахтаммыккытый? Мин буоллар бастакы дискабын буоллаҕына бу Хатыҥчаан студия кэлэммин уһултарбытым. Онно ким салайааччы Гаврил Мальцев этэ. Билигин да кини үлэлии сылдьар. Уонна бу оччолорго уонна Гаврил Мальцевы кытта ким үлэлиир этэ Иннокентий ким это Местников. Ааха. Кинилэр буоланнар бастакы дискабын наһаа үчүгэйдик таһаарбыттара. Онтон бу иккис дискабын дьэ бу өр буолан бараммын, сааһыран бараммын бу таһаардым. Эмиэ Хатыҥчааны студияларбар кэлэмин таһааттардым. Оттон били эппитим курдук, сорох ырыаларбын ол били Родион Амоновка оҥотторбутум. Барыта бэлэм ырыалартан туохтааммын аҕаламмын манна оҥоттордум. Мальцевка Мальцевка кэлэмин. Сөп. Ырыаннан эрэ буолбакка, эһиги ырыаларгытыгар эмиэ киликтээх буолуохтааххыт. Ото эйиэхэ Татьяна Петровна эйиэхэ баар. Биир икки ырыаҕа бар. Дьи, ханна кэтэй? Сарданалар ыллыыллар диэн мин холоро бу детсадка үлэлиир киһи быһыытынан бу этиэхпин баҕарабын бу Татьяна Петровна ырыата Сарданалар ыллыыллар диэн ырыата биһиэхэ гимн курдук буолла. Холоро бу бүгүн биһиги Сардаана оҕо саадпытыгар оҕо площадката аһыллыыта буола турар. Ол онно эмиэ бу оҕолор бу ырыаларын эмиэ ыллыыллар. Онон биһиги уонна саас аайынаар түмүктүүр отчетнай концертаахпыт. Онно бу бу ырыа аатынан сардааналар ыллыыллар диэн ааттааммыт отчетнай концертаахпыт. Онно онно хайаан даҕаны эмиэ оҕолор толороллор. Оччону бу ырыаны улахан эрэ киһи буолбакка, оҕолор эмиэ ыллыыллар. Бу бу оҕолор ыллыыллар. Ааха, сөп. Онно сороҕор коллективно эмиэ ыллааччыбыт. Үлэһиттэр уонна оҕолор диэн. А так бу сардааналар ыллыыллар диэн ырыа ис хоһоонун маннык кэпсээтэххэ бу биһиги урукку эһэбит Наталья Степановна Софронова кини айбыта уонна туох истиэндэҕэ детсаппытка детсаппыт истиэндэтигэр ыйаан туруорбута. Ону ол Татьяна Петровна сиэннэрин аҕала кэлэ-бара көрөн таба көрөн, сөбүлээн Наталья Степановнаттан бу маны ылабын дуо, ырыа гынан көрүөм диэн ылан наһаа үчүгэй ырыа гынан таһаарбыта. Онон бу баччааҥҥа диэри бу хас сыл аайы ити ырыабытын оҕо киим курдук илдьэ сылдьабыт. Олус үчүгэй дии. Интикпит уонда таххаһыл буолла ээ. Ол туох ол детсадка мин сиэним сылдьыбыта. Онно биэс саастаах оҕо кэлбитэ сөп. Билигин ол оҕон студент буолла оскуоланы Артур. Аны туран бу ырыам буоллаҕына эмиэ туохтаах ырыабын оҥорорбор кыра кэпсээннээх. Бу хоһоону ааҕан бараммын мин утуйбат да турбат да буолан хаалым сөп Уонна туран дьэ быһа толкуйдаан толкуйдаан үчүгэй баайдык матыып киирэ киирэ сүтэн хаалар, матыып киирэ киирэ сүтэн хаалар. Онтон да Онно кытама аня тутуйбат буоллум хэп, онтон вдруг эмискэ аҕай түүн икки чаас ааһыыта. Арай матып киирэн кэллэ хэп. Ойон турдум даҕаны дьэ мин онно ыллаан киирэн бардым олорон эрэ. Хоһооммун көрөн олоромун ыллаа да ыллаа, ыллаа да ыллаа. Олох балай да уһуннук ыллаатым уонна аанньа утуйбатым. Хас олох умнан кэбиһиэм диэмин. Хасырда ойон турдум да эмиэ ыллаан киирэн бардым. Иэйии киирдим. Ол оннук гынаммын мин ыллааммын ырыаны олоххо киллэрдим. Туһунан эппэтэхпин. Бу Сардааналар ыллыыллар диэн клип клип ырыаны клип устубуппут үлэһиттэр уонна оҕолор үчүгэй баҕайытык сайын ровно Сардаана сибэкки чэчирээн үүнэн турар кэмигэр бэйэбит бөтүҥмүт айылҕатыгар аһаа тахсаммыт үрэх Чаллаайы үрэх кытыытыгар бараммыт Сардаана бөҕөтө ол сыл наһаа үчүгэйдик үүммүт этэ онно бараммыт устубуппут клип он аха Гаврил Мальцев баран устубута ааха Хатымчаан студия наһаа үчүгэй клип буолан тахсыбыт онон Сөп, олус үчүгэй. Чэрэ, Татьяна Петровна этин диэри, утуйатаммын түүн ити матыыппын умнан кэбиһиэм диэмин ыллаа-даллаа буолун. Ити бириэмэҕэ дьиэҕэр соҕотох этин дуу эбэтэр дьонум бааллар этэ Дьонум дуу? бааллар, онно мин наһаа улаханы ыллаабат буолам. Бэм ботугураан нормально соҕустук ыллыр буоллаҕым. Онтон хороҕор буолла, ол гынан баран наһаа элбэхтик уларытабын. Били нотаны иһин билбэппин буоллаҕа. Туохта музыкальнай үөрэҕэ уох барыта барытын төбөбөр тутар буоллаҕым дии. Ол да буоллар дьиэҕэр бар дьонун өйдөөтөхтөрө Өйдүүллэр, билэллэр. Мама ыллыыр буолуолта кинилэр айдарбаттар. Сөп сөп. Үөрэнэн хаалбыттар. Олус үчүгэй дьиэ. Сөп ити биир клип буолла уонна өссө дьэ тахсаары сылдьар эмиэ ырыалааххыт дуу клип оҥоруох. Хуах быһылаах. Онтон кыргыттар ансамбллар эһиги Бу сайыҥҥы бириэмэҕэ да буолбатар, бу холоро бу күһүҥҥү да бириэмэҕэ буоллун, эһиги син биирчэ бары дэриэбинэ баар булахаччыбыт оттооторгут, мастаатаргыт даҕаны. Онно быыс-арыт булан, холобура, биир эмэ ырыаҕытыгар эмиэ оҥоруоххутун сөп, оҥотторуоххутун, ол тариххытын сөп эбитээбэт да дии. Холобура, атын ансамбллары көрдөххө, дьүөгэлэр да ансамбллары көрдөххө, аха. Ону ону ат сүрдээнэ били ыт сүүрэр диэбит курдук киһи баҕарар дьэ холобура кырдьык үчүгэй эбит диэн. Үчүгэй эбит. Гыныха баар эбит. Хотя биир ырыаны бат да дии да. Бу билигин олох бу эйиэхэ санааҕар ис дууһаҕар эмиэ буһа хата сылдьар ырыа баар буолуохтаах. Билигин хуох. Иллэҥ суох дии. Иллэҥ хуох, пока билин муза киирбэт. Арастаан киирэр. Главное бу дискабын оҥоторбуппуттан дуоһуйа сылдьабын. Отон манан бүтэн хаалбат буоллаҕын дии. Өссө салгыы эмиэ үс дискаҕын таһаараргын эмиэ үлэлиир буоллаҕын дии. Хас экземплярынан таҕыста диэтин? Сүрбаҕас ырыа киирдэ манна. А, сүс. Сүүс. Экземпляр үс. Тыы, дьэ бу сүүс устуканы ханна гынныҥ? Гына да илпин биһи презентациябын оҥоро иликпинэ. Октябрь ыйга тохтаабыттара, былааннаабыттара. Кэлэр ыйга. Кэлэр ыйга. Онно үлэлэһэ сылдьаҕыт. Оннук. Аа. Сөп, үчүгэй. Чэ, кыргыттар, эһиги бэйэҕит хараххытыгар уонна атыннык тугу эрэ эмиэ фантазия баара буолуо дии, эмиэ бу ырыа өттүгэр. Татьяна Петровна ханнык эрэ ырыатыгар туора эмиэ идея, санаа хайдах гыныаххытын баҕараҕытый? Ити клип устуоххутун сөп дуо диэн ыйыппыккар маннык этиэхпин сөп бу Татьяна Петровна бу хаҥа ырыатыгар күһүҥҥү айылҕа диэҥҥэ билигин саамай кырдьык айылҕабыт саамай үчүгэйдик көмүс күһүн буола турдаҕына наһаа үчүгэй буолуо этэ дии санаатым. Итинник өй киирдэ хата. Сөп бу өрөбүллэргэ таба тайынан оттон халлааммыт туруга күн ахсын уларыйа турар ол да буоллар бэлэм буоллаххытына хасын өйүн да бараҥҥыт уһулан дьоннор бэлэм буоллахтарына уһулуккута сөппө буоллаадьы. Анан эмиэ туһуна фантазия наада буоллаадьы. Бу хатыҥ мас сэбирдэҕин араҕас өҥ кытта хайдах бассаарин. Ону кэтэр таҥаспыт баар Бэлэм таҥастаах эбиккит. Өссө үчүгэй эбит. Ааха. Сөп. Дьэ, үксүн дьэ били ырыалары наардаабаппын, араарбаппын диэтин дьэ. Ол аата улаана маннык оҕолорго да буоллун, ийэлэргэ да буоллун, аны быйыл ийэ сыла дьэ. Аха. Ийэҕэ аналлаах ырыа эмиэ баар буолуохтаах. Ийэҕэ аналлаах ийэҕэ аналлаах ырыа баар ол ааспыкка оҥоһуллан дискаҕа киирбитэ бастакы диска бар ийэ туһунан. Кэнники ийэ туһунан туохха була иликпин. Дьэ бу карантин хамсык ыарыы улаханнык турбатаҕына кэнсиэрдэр буолуохтара, ийэ туһунан тэрээһиннэр буолуохтара, онно дьэ сыыйа-баайа туол ырыатын эмиэ чөллөрүтэн, сөргүтэн биэрэр буолахчы. Ол пока билбэт буолааччы. Маннык точно этэр кыах суох. Аны туран эһиги бу ансаамбыл бары биир дьиэ кэргэн буоллаххытчы араас тэрээһиннэргэ эмиэ мустаргыт буолуо. Ким эрэ төрөөбүт күнүгэр дуу, эбэтэр бэйэҕит санааҕытын үллэстэн эмиэ биир дьиэ кэргэн курдук эмиэ ханнык эрэ бырааһынньыкка мустан дуу. Биһиги мунньустан истэнэрбитин сөбүлүүбүт. Кыбытыктаах үлэлэри, сиэлинэн, кылынан оҥоһуктары, бу кэнники үлэлээпи быһас. Онно бары атын-атын өттүнэн буолла дии. Сиэл кыл өттүнэн туһунан, сыырга кылга сыһанаахтар туһунан, илиинэн истэнээччи кыбытыктар туһунан. Аны бары атын-атын бары биир киһи буолбакка, ким эрэ хайа өттүнэн дьоҕурдааҕын көрдөрөн иһэрэ буолуо да? Оттон оннук курдук буолар буоллаҕа дии. Саҥа балаҕаннаахпыт, бука бары билим балаҕаммытын устабыт. Кыра мероприятиелар игин балаҕаҥҥа буолаллар. Сөп. Дьэ, эһиги хас гастролга бардахха кэллэххит аайы, онно-манна кытыннаххыт аайы син биир хаарыска баар буолуохтаах. Төһө мунньаҕытый? Бу туохутур бу кэлэр ыйга бу диска презентацията буолар буоллаҕына дьоно наада буолара буолуо дии. Хаартыска олох өйдөбүнньүк. Саамай баар суох. Клубтарга түһэрэллэр куруутун. Кинилэртэн ылыппытын сөп буоллааччы. Хаартыскаҕа уһулларгыт түһэргитин, видеоҕа уһулларгытын, чубунна бу эдэр ыччат үсүн блогер буолан бэйэлэрин уһулаллар, хааска түһэрэллэр. Ол оннук эйиэхэ дьарыктан да киһи баарда. Бэйэҕит искитигэр. Олох бары наһаа сэмэйдэр. Аха. Кэлин оҕолор ыллыыбыт диэтэхтэринэ бары үөрэ-көтө кэлэллэр. Кэлэбит, мустабыт. Аха. Ырыаларгыт аны барыта бытаан соҕус киһи дууһатын курдары киирэн тахсар ырыалар, лирическэй ырыалар дуу, ол эбэтэр түргэн ырыалар эмиэ бааллар дуу? Түргэн тэтимнээх. Үксэ лирическэй. Бэйэбитигэр сөптөөх дии. Бэйэбитигэр сөптөөх. Ааха. Онтон ити холобура түргэн ырыа Аркадий Алексеев билиэтуга баар дии. Ардах туһунан түргэн тэтимнээх ырыа. Инник иин курдук ырыаҕа иин қадары умсугуйан көрбөккүт да. Оттон саҥа ырыаны көрдөөн булбут киһи баҕар баар буолуо этэ буоллаҕа дии. Ону биһи пока оннуктарынан Ааха. Биир баар эбит. Оннук. Аа. Сөп. Сэрэ уонна ону таһынан биһиги холоро билигин кэпсэтиибит быыһыгар Варвара Бакитова тылларыгар Татьяна Кириллина матыыбыгар киһиэхэ төрөөбүт дойдута диэн ырыабытын истиэхэйин Күбэйэ вокальнай ансамбл толоруутугар. Олус үчүгэй. Чэрэ кыргыттар, эһиги бу ансамблга кэлэн бараҥҥыт холобура, эһиги ханнык куоласка тураҕытый? Мин бастакы. Аха. Мин хороҕор иккис куоласка, хороҕор үһүс куоласка киирбин, ыллыыбын. Аха. Манна саамай сүрүн оруолу ханнык куолас ыларый холобура ансамблга? Иккис куолас буолуо дии. Кини основной куолас дииллэр дии. Оттон первый уонна үһүс куолас киэргэтии. Бары тэҥҥэ куоласка арахсаҕыт. Үс куолаһынан, түөрт куолаһынан арахсаҕыт да? Үс куолаһынан арахсабыт. Сөп, маны бу анаан-минээн кэнсиэргэ эрэ буолбакка, бэйэҕит холобура ханнык баҕар аймахтар да бырааһынньыктарыгар буоллун син биир остуол ырыата баар буолааччы. Ол оннукка ыллаһаҥҥыт эмиэ бэйэҕит бу матыыпкытынан, куоласкытынан арахсан ыллыыр бэйэ буолуохтааххыт. Оннук ээ, ыллыыбыт. Холобура бу мин Алена Егоровналыын ыллаатахпына иккиэн биир, биир куолаһынан син биир ыллаабаппыт. Ону оттон иһин били ыллыы сылдьарбыт иһин э, ырыаҕа сыһыаннаах дьоннор сразу билэннэр олох дьиҥнээх профессионаллар курдук ыллыыгыт диэччилэр куоласка арахсан диэн. Оттон наһаа профессионал буотах буоллахпыт. Но дьоннор инник дииллэр. Ото дьоннор сөбүлүүр буоллахтарына ол аата үчүгэй буоллаачы. Оннук быһыылаах. Сөп. Татьяна Петровна бу кыргыттаргын суолалаан, дуэттаан, соҕотохтуу ыллатан, иккилии, үстүү ыллатан, бэйэн ырыаларгын биэрэн оннук үөрдэн сылдьар буолуохтааххын. Оннук ырыалардааххыт да кыргыттар. Туох буоллаҕа дии. Хата ити үчүгэй баай өй уктун. Этиэхэ баар эбит диэн. Холобура бу Дуэттахтарын да буоллаҕа дии. Ди холобура ити бу эттилэр ди биһи иккиэн ыллаатахпына куоласка арахсабыт дьэ бэлэм куоластар Бу Алена Горовналыын иккиэн биир ырыалаахпыт короннай. Маҥнайгы хаар диэн, правда, Аркадий Алексеев киэнэ. Ити буоллаан эмиэ остуоруйалаах курдук, били биһиккиэн детсадка үлэлиибит. Ону били коллективынан күрэххэ Две звезды диэҥҥэ ааһаҥа дьылга эһиги иккиэн ыллыыгыт диэн баран и точка диэбиттэрэ. Ону ол иһин хайыахпыт эттэн ону ыллаатахпыт дии. Ол хаҕана директор ким этэ дии? Татаринов. Ааха. Афанасий Татаринов этэ. Ааха. Баянынан ыллаабыппыт. Онтон ыла били чэ бэйэбит табаарыстарбыт игин бырааһынньыктарыгар бардахпытына иккиэн ол ырыаны ыллыыбыт. Наһаа үчүгэй Ааха. Сөп. Оччотугар дьэ бэлэмнэнэр эбиккит бу кэлэр ыйга алҕас маннык-маннык ыллыгыт диэтэхтэринэ соһуйбат курдук. Бэлэм ох курдук бэлэм да дьоннор бааллар эбит ырыаһыттар. Сөп ону ансамблларга уонна маннык ырыа айааччыларга уонна ырыа айан да баҕалаахтарга бу эһиги тугу сүбэлии этигитий уонна бу холобура туораттан Ыллыан баҕалаах дьоннор эмиэ бааллар бөһө балаадьы бу холоро эһини көрө-көрө мин холоро ымсыырабын. Онно кытыахпын эмиэ наһаа баҕарабын. Оннук дьоннор баар буоллахтарына дьэ эһи тугу сүбэлиэ этигитий? Эбэтэр ансамбл иһин тэрийэн баҕалаахтарга. Оттон ыллыан баҕарар кэрэ аҥаардар бааллар. Ону уоллаҕына этэллэр. Эттим биһиги бу хайдар аҕайаабыт курдук буоллубут, онон киирбэккит дуо бу ыһыах саҕана инник этиилэри киллэрэ сылдьыбыппытын. Эһиги таҥас таҥаскытыттан саллабыт. Аха, наһаа элбэх таҥастааххыт, аха, көстүүмнэрдээххит, игин ону хаһан ситэн ол тиктиэхпит игин диэннэр онтон толлор курдуктар. Аха. А так бу саҥа биһиэхэ эмиэ эдэр кыргыттар бэйэлэр эмиэ ансамбл тэриннилэр дии. Ким Марианна Михайловна көҕүлээһининэн. Сөп. Эһиги творческай кэнсиэргитигин буолбут буолуохтаах. Күбэйэ ансамбл. Онтон бастакы да ааккытынан булбута буолуо. Уох оҥоро иликпит. Бай бачааҥҥа диэри ханна сылдьаҕыт? Оҥоро иликпит дии. Сөп. Оччотугар былаана бу кэлэр эйгэ диэри оччоҕо ох курдук оҥостор эбиккит. Бэйэтэ эһиги хас эрэ сыллааҕы, уон сыллааҕы, уонтан тахса сыллааҕы үлэҕит да буолан көстөр. Ааха. Ону таһынан бу диск хас даҕаны бэлиэтиир эбиккит. Холоро диска, компания диска тахсыыта, ону таһынан эһиги сыанаҕа ыллаабыккыт, биир эйгэҕэ сылдьан ыллаабыккыт хас-хас оннук сыыппаранан таһаартахха. Татьяна Петровна олох эн уопсайынан ханна эрэ ыраах көтө сылдьаҕын буолаах. Олох көпөппүн. Эппэппин бэттэх барбыт. Сөп. Аны туран булаҕына бу киһиэхэ төрөөбүт дойдута диэн ырыаны кыргыттар эһиэхэ бу ырыа ис дууһатын курдары киирэн тахсыбыт буолуохтаах. Бу ханнык баҕар ырыа буоллун чэ. Ыллыы тураҥҥыт эһиги сыанаҕа ыллыы тураҥҥыт ырыаҕыт ис хоһоонугар киирэҕит дуу, ол эбэтэр хараххытынан дьону көрөҕүт дуу, ол эбэтэр ырыаттан туораабатах эрэ киһи, музыкаттан туораабатах эрэ киһи диэн оннук туруктаах тураҕыт дуу. Дьэ хайдах ыллыыргытыгар хайдах туруктаах буолаҕытый? Ырыа ис хоһоонугар киирэр буоллаҕын дьэ син биир. Уонна онно хараххар барытын ойуулаан көрөҕүн. Айылҕаҕын барытын көрөҕүн. Вот оччоҕуна ырыа таххар буоллааччы. Ырыан ис хоһоонуна. Аа, ырыа ис хоһоонуна. Ааха. Сөп. Билигин түүннэри даҕаны утуйаттаххытына ойутан туран маннык ырыаны ыллаан диэтэххэ ыллык даҕаны дьоннор эбит. Ыллыыбыт даҕаны. Буоллаҕа дии. Күлсэбит ээ. Хаҥарыы үөрэттэхпит түүн уһууннардаххытына ойон туруохпут ыллыахпыт инньэ диэн. Инньэ диэччибит. Аха. Ырыа тыла эйиэхэ хайдах иҥэн хааларый? Сорохтор ыллаатахтарына, харахтарыгар ойуулаан көрдөхтөрүнэ, ырыаларын түргэнник өйдүүллэр, сорохтор чэ билбэтим, наизусть үөрэтэллэрэ буолуо эбитэ дуу? Ата наизусть да үөрэтэбит, арааһынай. Уонна туран хараххар эмиэ көрөҕүн, тылларгын. Тэтэрээккэ суруйбуккун иһин барыта курдук көстөр хараххар. Ити кэнниттэн маннык кэлиэхтээх иһин диэн. Мин оннук гынааччыбын. Уонна сороҕор буллаҕына бастаан үөрэтэргэр оо наһаа ыарахан ырыа игин диигин һэп онтон ыллаан үөрэтэн киирэн бардаххына ханна эрэ ис хоһоонун чувствуйдаан ииннээн киирэн бардаххына оо наһаа даҕаны үчүгэй ырыа эбит кэрэ да ырыа эбит диэҥин оннук оннук ылынаҕын Ылыннахха чэпчэкитик киһи ылынар. Оннук аһа. Сөп. Бириэмэҕитин хайдах аттараҕытый эһиги бу? Үлэлиигит, репетиция сылдьаҕыт? Аха. Онто иһин бириэмэбитин көрөммүт, бэлэмнэнэбит. Үлэ чааһын кэнниттэн, эбиэт бириэмэтигэр иин буолааччы. Сөп уонна бу кыргыттар биһиэхэ бу бэйэҕитин кэлэн билиһиннэрбиккитигэр махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу Татьяна Петровнаҕа өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ. Бу кыргыттаргын маннык биир дьиэ кэргэнэ буолан бэйэҕитин өйдөһөн ыллыы-туойа сылдьаргытыттан биһиги үөрэбит даҕаны, чугас дьоҥҥут өссө үөрэр буолуохтаахтар, биир дойдулаахтаргыт. Куруутун үөрэ-көтө сылдьын, ырыаны доҕор аргыс оҥостун уонна ырыа диэн кырдьыктан ыйытыахха баар эбит ээ. Ырыа диэни эһиги хайдах өйдүүгүтүй? Эһи санаатыгар хайдаҕый? Нууччалыы эттэххэ с песней по жизни да аха диэн хайда эрэ оннук олорон тухары ырыа иһин биир эйиэхэ баар Үөрдэххэ ыллыыгын, хомойдоххо ыллыыгын диэбит дии. Ырыа да ыйыта эмиэ онтон тутулуктаах. Үөрдэххинэ көттөххүнэ ырыа чэпчэкитик таххар, онтон хомойдоххуна буоллаҕына эмиэ оннук матыыптаах ырыа буолан тахсар. Ону дьэ билигин бу бүгүн биһигини маннык студияҕа ыҥыран ыалдьытаппыкытыгар эмиэ махтанабыт. Уонна онон туһанан бу дискабын «Көтүҥ дайын кубалар» диэн дискабын эһиэхэ бэлэх уунабын. Уа, наһаа үчүгэй дии, махтал кыргыттар. Биһиги коллективпыт аатыттан маны биһиги араадьыбытыгар эриннэриэхпит. Уонна эһиэхэ куруутун субу курдук ырыаҕыт уонна эһиги бу сырдык сыдьаайбыт мичээргит хаһан даҕаны уостубатын. сырдыы сылдьын дьоҥҥо ырыаҕытын үөрдэ-көтүтэ иһитиннэрэ тарҕата сылдьаргытыгар баҕарабыт. Этэҥҥэ буол.